Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Yakiyima mwancho muri ya bita seni ya Ndizi TV na ndeto gukwarigania asentunde ya gatatu akira sentunde yiga to kumurikira amangana kinga kitoba twasanga nabageni baito se studio akira litwerero abageni bari nabantu kumanya babere bagukirana studio abutura chikoba to kokwanira igora amangana arengi abasaye nabayigo siasa asorongo robusimo nchimuriya ngokwarigani bene elinde tagato sanga asobwa mona bakana gutogwa testing sema chichi mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. By go pin location yago wetrase namba yesimu ya 0792192834 elinde tobeto gusanga asobwa mokondo mwanchumuliya atyangireli bageri gari abene kubariganya se studio baratumanya na kibakurukwa na ndenga ibakurukuru ya sorongorwa gusi. Karibu sana. Asante Frida. Soko toenga kiega kwa ndigoro ya Basaya. Soko raiwa Basaya. Samare tangoro kumwana biashara limanyire. Facebook kila simu na biashara. Lakini aliye mpesa. Mose kiosomo. Aronto mero sana ragoche. To basiko kanzo nyitora mwana biashara. Nchenko bonchari. Mente chituka chesuneka. Analo musaende otenente kiombe kia basari kia UDA kurubo mchari. Okay, karibu sana sobikira nase studio elinde tabeto usanga na ya sobwamo. Amugeni ndeza kaibana kibukorwa. Nanje nkorwa Ruben Oyondi. Aina ramarieta na Vision Names. So ase online nkorwa basu ya bonjani na dia tango tumekaso online. So mbiyamona sogo twariganya iga. Yamone kiagere twaikira tukurore turarigeria mangana yorongoro ituragusi. So nimeshukuru sana. Aende na otram. Okay, karibu sana naye. Elinde tabeto usanga no mwanchumuliya. Kolende nga pia tukwanire nga amangana sae na siasa. Tuchakire naye Ruben base bazia wanchari tibadimali takira mara nganchere ndeke. Wachara do kwanda. Na ya wachara because ya yonzi na manyire. Okay. Bazia wanchari tuchakire naye. Akero kuligeria asensemo ya siasa. Abasaye babere bakoyegwa ribaga ase oborai. Tigante benga abasaye bara arigererwa uya. Ase ensemo ya siasa ngendo keringa abana siasa abange mostly bagotumeka basaye ase ngenjo yo gotamboka lakini asoko barigereria boronge unakange njirekaniri nabasaye nabaro baguri bagari yao barari yaguri saine ya ekiagera bono abasaye no bakonya ato korega ase nyinga bono ase ngenjo yo gotamboka omwana siasa gose komurwanira bo murai lakini kabeire ngoikare bwe ba ntubuna basaye batweba magega. Okay. Yeah. Akero kuligeria ngakia bana siasa babwenerete kubwaterera abasaye. Muna bono abana siasa nambe yamo when ekarotoko kutu akote campaign una tu akore to etirio mwana siasa na wena to irana back orangirio mukutano bwa basayo karanza nabasaba abasaba ba mwari baga na ende baba komote byankia wena to kokora ngandi ba muomonto gosabanto bari bako chiko babera mutuari asoko batetea na kubaegerera ekibono batari gokoroko yorango moraiga tambuka igagotambuka ogenda gachire ochaka gukora bono bune birengereri bia ebire yagera abasaye umaiga baburu muntu kaboranira mutuari ekero kuligeria chinga kichinyinge chia siasa ngonyorore ng'abasaye ngo babaraso mustari mutu akweneke buna ngokonya barabana siasa akonyora ng'abana siasa babere bakobaeba lakini naende biri siasa chiabere chiko betanse bakoirana gosena sentunda yakabise ya gatatu akonyora naende abasaye mbagwa tomoyo libwa kwakanya kire kindengi batari ko ruserie ari bagali ribatebe ngabona bana siasa bamba bagotokonya bono nturiko chiko basira. Omanyete omorega gento kero ronkeringa one sto support viongozi bibaitire
ekero batwebire maete noroche nayo bora obogima bwa Kenya buna bwakong'ire kwanyora bono gwasokori buna togwaso isika twaso kabisa nande goika siasa goika kwanyora etogwaso baike nande batutumeka the same kwanyora ngango chabarega batukuni bakuniondo renchara gento geke ondo kuni bugento geke kwanya nande bebire enchera batukutiru kwanya nande bairanire emudi eri ano moye campaign kwanya nande bajagire kubabwati so mono ngotebanga ebagotutumeka enchererembe ikiagero maete abaraiya bayambari nyakero batambukire bagwenete ngakango babwata basaye at least baba enchera ne nyinge ne bamba mbari kubwata basaba babebeke no obisi ntoma ito obisi tego isana pate bya basaba barosi group kero barosi group pato support kero bato supportiri na ndutu tware chinguru tobwatense buna barabara bakaretiki bagendreto inoro mochando gochoko. Okay. Yeah. Ndiabona sana bazu ya wanchari sokorwa ebirengerere byabo. Atocha sensemo yabo mwanabizi. Na kioro cheli bagari abasaya sensemo ya siasa. Actually entona asokota banje. Abasaya entora egu ibagari wene to serisa ine. Into ba tonalirenga na batatoa agocha gocha atosera ko bayinja maeta maene bintu mbirimechi tubwati bintu so ngucho goikerenga kya muntu ocha osekere etire kwa makanya musani onaro musani mu na siasa oyo omwato sine milioni ya musi milioni be nera ona ocho ko mera na kindikiro mwana na kwata basali osino ne chi state ko se contract contract to anda kwa na basaye kwanya wachi divert kwanya ngomo gaka na register kamba mne yo musaye gotumia kali musaye o wini attend you whereby to accept na ndo konya tuanze kasi obisicho lakini mno yonde atayire mbara torataka kwa none biashara tanyo empowerment nkeigo kabesa kasini yakoba raisi twelika na ndulika wasaye bamini akirikende mwanabizi mwatemire kubeka nanye n'abasaye mwaro sino ne kiombe muchiro mwana siasa yiga mu matebinga ndubwataga ntwega tokaniti kokora ntokaniti gusirwa bangire gwesoke kubakonya. Actually kero korego abana siasa bocheza na kile na psychology kero moko na mne group gora abanda bachire mia kai bacho nsano milioni 10 ago pick abanda batato obasa no ibishini shine batai njemba tai moko koringa na ibishini ne bakertu abangete agenda to abasaya so sometimes nkobera kubeka no nabasaya kwebeka amwe sengencho obole miro tuwate na ntuwa discipline so nyuma natareka na musu mwana siasa ntuwa banyendo enda ko twale discipline yeri maana ki gendo ya ira jena nemo yacho katazama tena kia yambia to echo chikacho cho mentrani ocho to kwento kwa ne kibarua gete ose contract because no mwana siasa kumwira na masakara ako kopima no accept no 1000 ai tu ndia ukolika gasi na ndibono na acha timbu atifea na acha na ro koro bisiao timbu atifea yo na gusi ntange 2000 echo ono ngozi anga ndiba tingu akuti Nairobi ngochi kwa toro mundo yo mna komorega chirubera ngoma goseli. Okay igobano mwanabizi totakotebanga nino abanyene mochangira basaya baiga motaligo kono nini mochangie de gochesa bana siasa bali tina tanga to changete fully patie percent tinero tule blame stop kwera as much as abana siasa baiga onye bate ko konya stina baba okonya bago chakulia inki utagete ngosa ba 2000 chanyayo oyo ne ke barua tagete oyo ne na wate group ya register ata ganyo chiba sai gore biasa because ona bana sasa na wangu takabale bakonyorole very sharp bakoranga na mumuro chiba sa chako ya gendre na chabo kemambia charo ndo inga nyale bego ona akoranga tigana kumukunikalia gasini ni kumulika permanent nkonge bayo chikonika so sunane galia. Okay mbiyemo sana ase okorwa ebirengereri byabo akuri ndo toragiriria siasa chorogongo rwa busi atwararire ngatari tangani tariri ya kabere ekiama egya UDA nabo igo azimio yabere bikongusanana anene asensemo yemisangirikano tochakire na Ruben ingi koirera ababwatani abiga korwa sensemo ya azimio na UDA kongusanana asemisangirikano agente ketangani nati tekotanga keringa amaite okay ntobwate azimio na serikali na karteki nereo muna bone bintu kia bete mataria asomo chango amangana aria betari so sibari go machoge so mbari go changira chikanisa cha PAG by the way no mo PAG so
kanisa ichare kochangero ne chaito so egento kia betaria nkeringa ki omoroberi ori obange tu n'abachume bari kogendo bachigo gochangera chikanisa but the problem ya betene ringa omonyene bwe constituency ya Machoge ni garo muntu bodi bono koranga njira babangete serikali yabangete koranga aba bunga ba UDA no bari kogenda umuchango okoramba atagete mubunge bwa Azimio atokomo umuchango ori na kikiara kwaro chenga no bari kaneti barongo oba mwari kaneti tu asogo ikerani okobambo mboye buna bono kwaro je amadara ubare koro kyari kwaro je babo yonde bare ngena marube gari oyo terinde oyo ro posino mukajo UDA agojere agakukwana ogotenga na maruba abugatenga atete kwenda natete kurika abantu immediately yani bono baje tari asinge yo kotara wo ro mo bunga kwense me yo boro kongolo asinge njoy are nsemo yo kupinga serikali so no ne chinkwana bari kukwana no na kwaro je arenge chinkwana je machaya that's why kwaro je na barongonera gake sabo atakari bwe kata kunyara tiga arangeri ondo mwabo ori bagosigikana nera mukonye kagera karangero cheke bagendi agajari in fact kebagendi igajete gokonya ekiagero noyo mwabo igajete ko mokonya ekiagera to kutiga urigere nayo muntu minogo itu agaje sensemo opposition egera nera mukonye nera buno mugisangi oye nera mu support lakini rekana ngo gocha kwa kebagendi ari umuchango aba bunge ba UDA bakaigwa bobe oko igukori bobe ekagero mufurukano gakoraki ogachaka bono na rekoboria iga no bare serikali na ubako gamba ndio ego no go skore serikali no gwena ta kururibaga riakero monto ikosekero murai gokore ensemo yae toko be serikali oche gukandamiza bako monto bakamwaya sa mwaye borie nyomba yae sa menyete ngota geto mukandamiza oko bore serikali ngende ngiyarekana nge kunyarekana Ruben tiana rakobori yes akero kurireria nga anonya babwatani abaiga babeta bagochorwa ne byama tofauti ekiama kya UDA we sensemeria Azimio berure bachi bakore emirimo amo kayobo kongobori ngayumo chando korwera ekera barai korwa sensemo ya UDA barere ngatiga bastarere oyo mwaba sensemeria Azimio baina nobo konyoro ekegera ngantu abakenya gusaba abantu kurasorongorwa busi namagendera toganetia igiria se problem ikorwera umajoga nja bwato mupinzani kere constituency de bwato mupinzani oyo kwera chikura na bwato mupinzani oyo yo tari kuira pono yo tairete na roro mupinzani o majoge ase barongo oyo ore kiama kia UDA ekibono kere serikali oyo ore mo ejate kwarore pono ejate na ro yarenge yena ro ya host tio mokutano ori lakini magega yabo ababunge ba UDA unaona pone ejate bisete lakini na ro kortaki na ro nyubangete oche no nenjira kwaro oche chate ya kwa address igari kwa address nga buancha era akorete nga buanche ti buancha onye kokogenda ka 27 ngo kororeki kogendoro oyo agotebi barongo si so asoko bwata nango bwati mochando lakini asoko bwata noko konyorore serikali kotumeka abantu bo pinzani ase constituency ari ase kogenda kwanyora ngumufuruka nokoreki obe kwanyoro aba mbabuga nabwata abafuasi baye no yororo nabwata abafuasi baye akatikati ya abafuasi bari bareto mufuruka because nkwaro chino clip kwaro jabande bagotera UDA abande bagotera ODM you know aburo no a problem yakorete yarure so shida tari ogocha mongo bwatika mojanda soko kore gasiamo shida neringa ekera bagocha mu bwa serikali babwatane babunge bari ebagocha bataka gotaka gusiri oyo chore tubono bwazimio pata komoranga takorete taisa inkende auno shide ko okay ebazo tubwate botambe oyo kwamereria serikali oyo gutabire serikali nonyana se serikali iri enene raira nalinga seke minano akabaga kubu lakini ntonya kororanga nonyekero rutago tara chinsemo chiri chia Nyanza ntonya kororanga okungusana na gusaba abantu bagwitana osekero raira achira sumusangerekano litorenga nga ruto ngote male ko gwetania raira ningiye kuria asensemo yabagusi ngayo mu chando kurwira egento ndatebe kere gusiga gusi abagusi ndatebe beyanjete ono sine ndamwa ono nandake beke because
aba gusimbe yanjeti namba yamo egento ngotebera aba gusimbe yanjeti otoire nemaega akaigo kwaroche none ekero matiang'i akorwanigwa na serikali bonero njamosugumete sana mpaka nakioro chakirete mpaka bona atana gwasimora no gwasimora abagusia abange ebare go support okomigukwa kwa matiang'i nakigekogera oroche gusii endamwamwe yenere kogera gusii korunya chae ati Chaso mwanchu muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyemono asoko tochora kobegita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza uchase namba 15601 watia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS ye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Murieli yango sabo kwabera asoboto kanubwa mariyo yo kurende ngo kwirania elinde nande togenda gusanga asobwamo mwana bizi tukonyatekira sense mo yago kaitenga ebazi yabo nchali yaberege kumulika mangana anenali abakako kolekana sense meli yabo machoge tobere tukoliranga abagusi ekerbako so serikali mbali go chibayinyora abagusi bamwabo engana berega kumulikira kali ensemo ya marube mboko nguki borororo ekerabarai babiri bakunyura abana bagusi nako bayegetari yango te Friday ndakam oranyoro muntu ko if moja chukugera muntu ndi kanisa no ndo ko ali rube ngoro joraski ingwelero tu oyo ndo tebirenga ebazi ya tebirenga nga konango anoro gongorwa ruwe mito barongorwa inge yango bole kere Ruto the president ya kwano mbe kwana ko rairang ko avoid chaos sometimes never kore upinzani usina hiyo sino kore ikino bakore function yao na hanjwe kanisa ndo bacha njwe weekend changire kanisa hiyo nkyo ko emigera keso tarikire twabangire umukutano itumye bore ine bechi byabakora no isikichika ba kati none maybe umuziki osoro no muziki governor so wigendo kango baronga akorete ororire umupinzani ona robangire yuko kwechate orangi yabasani baye bayigiye are wa avoid tabasigo cyo mukutano uyu nande nkyo ko mobilize ro kanisa bona muga complain maruga nkurwe gwa mu muronyo ro sinega oyo ndo ko mukia magena boko mobilize bai mukia mano kanisa ngoto kwenda okemya tu mwate banga nyaro barse serikali tana gotokonya nyare barse serikali bona basaba gokonywa bako ulirube na haruna numwara baro ne shida kose egwate de toye barongo atari ne side ya serikali na kyoko mwali rube wasanga kyako nyo opportunities because mnoma yatamne ensere na onekere kwa lochi handshake ya engeri ya beta onye nkwa ngi side handshake chi project ya gotena osekendi ya tena because ntuntora democracy tutera machua bado tere bandore kamna asemna developed countries whereby nembo position nimba sekete we share revenues equally lakini where we are favors injiro chikoba kerwangene serikali because no intundo takobangene se serikali na tubu atikende so kero munda kurwanira ase serikali so ngento kende na emphasize tigaba na sesa babe disciplined onye torangiri mukutano uyu tikwange part of the organizing na bogwa avoid egere ntona go kugera murabito barwane balimiranya makondo bakole indute bitayo
tiga tu avoid tabera samo ko oyo kole function ya ayo bange yao oro go se mufukano inobo timeti ngane ya marube timeti Ruben ngoro cha marube ga kwena una tuare ngari ya chafe nani oyo mogachibo pati ya ino ziwi nyakundi Jafet di chume gwaro jari watabanga hono iga munangu kwa na iga ndakete mo ntoyo mo ga mwari Rube ukarra vijana wetu oyo pakamanya kusuma boy yete ko jamotu akatabie boy yeringa karanse kiroge kene karanse tabo na kyogo karansa kokora kokwana hono iga nkonyo rore bere surely natete ko bori mwane ndoiga neba nai neba nonde bwenzi noranja yo monte chipaka mwa acha ko kuburuka kororo kabisa ngori gereri kabisa kiagera mukutano ria karo kore tu ase posta no barogari eli wa edit kiange yana mangano go edit post ubuate post ambuate barongo noari kuno mobunge bora gongo kotarenga invited akarenga invited kabari go chonya batagete obo ababunga ababuatane gusi bakore gase ya mamuna gusi ningi kiare ko gera Rube kali ari gocha okobamba ikaranse bakaigwana bache pata no toko kore gase so bwam kangane arori bwate te baronga tebe ya na eturi Rube ne serikali yaito ono tikatonye bwate sinja ngeteri Rube boniga kobeka go monto yomo konyora rimere yango boy Rube kana kona chake ko kero monto bonsi na babunge bali kero monto na bwate libaga gali ya serikali nonye barongo na bwata mabaga na ara bwata serikali ekera sensemo ya UDA barabu bakore tari banyorire inki baronga kuigwira bo diganga tebye genta gamo serikali ya UDA igembi getaba bunge bazimio bopepi igento wenera komanya mabaga njira teyo ntegete wana ngotebiga bono iga igento kere gusi ngeri aki UDA mpatagete banyoro umuntu abo ogoja kobeka abana mutwari 2027 onyugete so ekara batagete umuntu abo ebatagete gotumeka boka ebatagete gotumeka boka koreta abantu amo barigio umuntu abo boka na baru bagoja support ko ka 2027 onya torakaneti muntu resese moye serikali tatagete ko gwake naye iye ya UDA bone ego gotiga free ai bona bokonya ogochika na bokonyora egasiga muna bono maataria egende kiagara na okaninga serikali ya UDA tari ko gwake na babunge bazimio muna bono majoga ari egento naro jengeri na ki bomo gusi bono mbokore tiki mboyo apa bunge to bugate ba ODM gusia mbake ba ruta azimio bakaira na serikali ande karo baira na serikali bakanywera ororo bono ni nariko boriga ni gerenga ekero chikura chia kirwe serikali ya ire chikura bona kare serikali ya ire chikura bono opposition ite no position kwa wewe ntorakana nga kwamiririe serikali ngoyo mwana bisi ntaito orato resiranga so gwagari does it mean nga babunga bagabara sazimio mbavuga atimba bagase serikali barabago konya abantu babo Chaso mwanchu muligiribwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayeli takuza uchase namba 15601 uwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranio akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende
boigo na bugwake kura yao wetera senchira y'omutandao o www.kuzaawards.co.ke. Oro chacha kwagacho. Nkyo umuntu atawekeri akorere serikali ero. Chikura chikoera ani morose serikali ndi. Kero gopinga serikali de meeting abono togokora nabo. Because umuntu naro ajude na still no abana ngo gotanga no muntu go position ngo chiara gwekera ndese minister. Minister yere tari ya yudie. Nkakia koro ore maro genda gusaba oyegwa lakini bonto ori rube mosa yamna cha konyi bango chikurta magena ngole rwechanga na konyi ane mwa complain. Robert yango boriga Jafet nyakundi nabwate bumya yakora nabwate libaga liko imukia marubali ayirorora nera konye abantu bebunge yaye kerukende kerokuri ngane yo kuimukia lirube ligo konya se bunge li abo machongo ngakia yo kweli ngane asoko konya yasokoruri rube tindo jinge mojana noro asoko egentongere motarambwata asoko ena nemere motindo chomo jandoro omo jandoro nobwa egentongere amachaya muna bono pesa serikali nere korwa maruba ya ababunge bairira abantu babo emere mego tangazo ababunge baywe maruba ne serikali pono orojo oyotebire omwana bizi otebire na ngoira nenze yani bono bonds people ira nenze babagi government ngoko sukume government yakore mer kiro munda rantenga jarango na iranite no baronga irane ke bagende bairane bonds people bono batukame ngoko sukume government egento nate te koteba neke mwana bisi egento nate te koteba kama neke Kenya ana ne county yaito ne constituency opposition ni nekorte nero lakini ayabno mobungo chorire mobugene te kotwara masikani ne baba bunge bamino bali mochorire nabo kando ne chipati mokoreteki moruete ekina kige korkuwa pomo bono egento mwana bisi agoteba kigenderere kwana gukwana igobo mobono mbura akoraki ambu ataboracha na tebaiga na bo criticize serikali in another way. Oise ko refresh back onyo mondero babu ina tadi Uhuru Kenyatta weni mtoto wa umbwa bono igone ne opposition ya okorabia bono isko no muskiki bageni oyo rutaru bwatetega kera gochukura akamoira office nero kumurama baka magana makungu ko criticize tebana kiaya floods chiachire osogwe no si vibaya lakini igento kotana criticize in another way tiakora moment bona abayendo bale bakora mana rairo kwa manya state house bono be bana ki at the end of the day anda ntangumira na baramu be bana sana sokorwa evirengeri bino angetinga ebinabi virengererio via bageni baito be studio te kolende talinga na mangana DZTV ometra turako magena ko dusko gali akolende ebine virengererio via bageni baito be studio yetu kulia lero chinga kimenya nitagosanga na intwe igoro ya mangana ya gani takoleka na sorgo ngoro wabusi kubwatikana na mangana arengete siasa tango tuligeria sensemende yomora ibiki amagia ODM Raila Odinga tobito kora matuka mange rutuna beteka gwesokia gakoende kianga tigwa abega kumubwato koboko elinde abega konyarikirgo kirikyobonya kerobo sechense kirikyobo mabwa Afrika ngai mwaro tende mo gonche karube omanyete igente ketangani Raila ne serikali lakini ata aliva katanya kunyora lakini Raila ne government Raila in fact Raila urusiri Kenya sa tambi no nyino kukwano kutokwana siasa atobo sibole is because of Raila in fact onye tare constitution yeyo yakukwana constitution yo monto yerwanere bakabano tobuga tobo sibore boko kwane gendo togo kwana bono iga Raila no nyugwete Raila bono iga youth muna bono twajere pikipiki youth na bakwa ndi pikipiki ga abantu bakogera youth banyo tikigasi pikipiki joro chikunyokaga tegera rayo nyugwe serikali ya Kibaki Raila no arengene arore konye banka ekero apigania agateba ngore tare mangana kasi kwa vijana
one vijana bibwade chikasi ga pikipiki nero yato ikia ne vijana giato gende egento nako teba Raila arusirie ense yaito na Teba saka nkio nchokerete. eke amangana EU ntate ko teba nga nkeringa no maene mboringa serikali etagete gotumeka Raila bobe egento ko teba etagete gotumeka Raila bobe nsachinde bona nari gikorora serikali etagete korusie jam karabatagete korusie jam egera mutu ari asitoko genda bache konyoro boraisi bwo gukora buna bakorteke buna batagete ntagete ngote bigente kamo Raila mai no muntu mangaini sana I don't see no muntu nare Kenya o mangaini buna Raila Raila no muntu korige dia tambe egento keria okay na getagete ndio president inja bete ke korekana muno rio okomo support bakara taranere 1 2 3 countries okomo sabere support but Raila nekira watenga Raila kuna egento kerarorire Raila gentaro tenkeringa Raila serikali etagete komotumeka kare ya mutumekire egere tigare ga gukora bune etagete na muntu taiyo oroje buna wono Raila akirete iga buna akirira matuka yonsi opposition ye yasira no ntete ngo boriga mwana bizi ngo beterereti kwa Raila kirugekiga na serikali ya mubetereti usinero monyene wesogekiga Egasi yatangaze tu. Raila rende mnabagere bantu bokubwa akaranga ngo tutenera sikengima. Tari abagere. Bari abagere. No my test is wakura ne jirani yawe. Tari abagere. Sawa. Ono akana tiko mukubwa akaimagine ajo kutenera bakaruto. Wale kile kia mosote mea. Two, Ruto has been supporting him. Egente ke ando tina naki Raila role candidate ya Ted Koneka. Chira kota konia ngondi trikoneka Ruto oni ngondi ya guru Raila trikoneka ono kero ya sense the defeat ororenga tingo cha koira na kocho mwako ya chire obere pita ande ni ntumo maite kerade de no ay gwaka kuniga besa na bago cha kaiko Raila ngumno mwaka gete ko konyore kenyoro ogotindo rama magana macha mule ni nyumba mwezi paka ya bi kwa mwana ambize ndaki wata msinega eno chunywera ale so tatigakine ntago boso kwa sabana ono Raila ochire acha ande kamno mwako inateba ando mwaka nanda ya ukende nanda kire Raila nabale bare katana ko change nabale go so tactics tiare ganto chimanyete ebiago korago na kweba chiraiga either nebe sata ke torole kero gitaba bali takoiga bono kango chire out clear tena ki Ruto blackmail ni agatango support ya kango se president ani agotata na ki abakenya baminto egase because egase mo Kenya re konyora ntwezo wa faidika wale kangata te abakenya ki egase na batinkoli mo gatana mo support ya sama sabo because ndondori wakakura ni president waka nyera iro chira mnaro mukorogamu angire ko bakolera soda basi kirano kwa mbaiko akura o sense the defeat o irani wono kutolelisiga kango chira tebe president na ki abantu baminto yabe teiga Ruto promising ko support yale lakini wange Raila oira bakia chopa na Ruto gota kata gota tena kia jirandoche ndogo keira aira nacho kono chanda ga indi babo kalonzo bara drona nyira iro na mo batanga still no ale ningo bodi mwana bisi nimo bodi tiswa mwana bisi no maite chairman boniga eroro ya EU of course no maite yakora na ko no maite anya como maite como iguore como okay chairman yo ne president mo bwate powers of course president yense kwangira nidi ne president yense anya creo que Ruto roche ne kiangia tare ko tigera ero por ahí se arsaini agendo aten ne chinse Africa anya Ruto roche creo que ne kiya de te ko support Raila ngiera tare ko tigera que gara ne kene ne ko ten na chinse chinyi ngia tare ko kanera ebazunga betenga Raila ne romanya no beteka gwesokia agateba natete kurwanirire kirugiki akabeka masakara akamanya kubwata umurayibwense agasoka ngakyo mu Kenya so kire guchutena chinse cyobo mu bwa Africa ngamuto musire ngayobo ko ngubwari okay tare ko kana litiko litangani okay bono nane tata yo mo betereti asoka kuliki kirugiki okay ngento kene nare ko bori yake ndoje nuna abantu be serikali umunsa angirite ne kiswa kwa bori ngento nare ko bori yake
egento narikogori ake nkeriga problem ng'aiya nkimokoigwera bobe buna serikali ekero Raila iranire iga agotete omwananchi ekiagera tachete agote ng'okanire ekero gokeri igachete gotete omwananchi kobori naki obuoyo mwatebeti kumwokoeku nobuoyo buya mwetu abananchi bakakana yaya namagena twetu bona yani nkio koigwera gochira asa abantu baumire buna bona asa amacha asaririe ebintu byabanyene byabakenya ochire kubaburi rende serikali ebaminto engo orocha nyeboni iga ngosuka akeigo mwachandika iga erabana haruopi ng'ati mokoba bono ekero achire nkie serikali ekoigwera bobe ng'a Raila ochire okwanire Raila gose nabananchi akwegera mwanabizi tomanye ngo ng'a serikali ya Kenya Kwanza yaigure bobe chingaki Raila abere gakoirana nkikoigwera bobe egento maete ebyakoteba kurwanira ose flights ikwaroche president yarose task force whereby Rigiji himself nero kolidi abantaba kwaroche goitagari somo chandore keregendo bono ekeraira ukwana eserikali negwate plans yae konye mnare sko enzako akosurura taramanye ose ndobangete kende Raila akobo kometeri mobili okego ng'aino ukwana lioka kumuturaiga ochaka ukwana mnakibatia toate sibeji seitomata so kangi entakorete iga bakorokana brothers kanga kete brother iya yo kurutu amugori flat sechiga kai konyo kai mwabekire emipango naki so that onye mbara beka buya amende input tori gocho okane keregento otarama mipango because konye tayo konye ngomoratori ngai yo kurwan zori ochake kange kwabona ki nkie serikali yako mna bono sai akan boldly say mipanga serikali yako ri county chida kurende damage ya floods ngojo wadayo check shindem chidams chicheki uchiro level ngachire chibe maintained tu kwale bacha kurwa advice notes watana kia weso metega ni saraki ngayo chike tunungo compensation ngojo ba prepaid at least as much as umaite resources ntubuga Kenya toraba na develop world nonye US nkoro ngo ba hit nene ya quick ya chandika lakini baroko komanya bana mapema bagwate machines ntubya developing world yani ndo tuna develop sahihi so ngendo ngote yondi serikali mete yokora onye ne case kiyo goyo yango goyo nki yakora baka bajumbe ba UDA barusogete ile ntuli kose negligence y'omuntu bono tena akubuli ayo ratika mukao nyumba ayo kale ndo bya oje go rwane ni jirani to wanza problem na kwa tumeto arwa muge jirani usendu bya koso gocha kwa una kingi kiabeta muna bantu amata yatina ki asuke kando serikali amata asuke kando bachunguze oyondi ntatengo moiranerio yakego ntagete ngotabe mwana bis yakonya kweba chacha bade once serikali onye yakongire ntagete ngotabe gendekamo nambe yemo serikali ubuyo bekera boko soka paka boche konerwa abantu ngaibo gwita ne serikali ngayire paka boche goikera abantu paka abantu babeke mogondo kumbe babekira amagena process yonse bibo gwita paka boikera mwananchi ngayo konyo serikali egento kende gia kabere egento keraria kwaroje baba kwanetaria akobori naki mwatebire ngo ng'anyi muri abantu abakuruga asemo kuba ng'anyi gochita kole tiki tayo emoko ira abantu aba bachikomenya isiko mukuba Rusia bachikomenya isiko motararosi no chinyomba asemo kuba ira bamenya egento kende gia gatatu Raila agateba iga serikali nyamanyete mapema ngembura ngokorere ngotwere kango mbari getie njira yoko igora no ajidamu chirinji koraki chike goetia maji kango bono maji tari goichura mono bunabo bono muntu ka okwana o maene ekiagero buno bo ma no maene bono ngayo okora umugokoru bona akora umigunga mbo bagukwana na bizi atomanye ngo kero mu abete mu gusira Raila Odinga nenjama mu abwata ukyo goita oburai bazimio ogosenga no bumaene nga kumusira mu arenge irindanya rubora iskogari omaite Raila nagote ine tame kumuchana ari kutia Kalonzo be kama sakara kango to support Kalonzo bono no muntu oecha orete bweka actually yondi yoda chikota imondo kongusa egure wakole qualification you qualify you apply Raila mno nde bwenzi aga apply kare mo Kenya nde bwenzi ko atiki re wa apply Raila usiekere aba Kenya hospital koro mo Kenya tayo wa apply ono mai ko were gesirani tara chikula chiake nkia tautira Kalonzo kwanza Kalonzo no muntu miese diplomacy nili bona ati to zimenyo ta Kalonzo
Kalonzo na katana ki Kalonzo na atato keboli Raila kadanga Kalonzo siko mkubwa akatana nje kuboli Kalonzo akasukama talent ya mbeno no position ndende nando oteru na kingoma ya Kalonzo na robere mo kongu squeeze na robo check government na ndege andira ilo ile naki na nje bado ndo opposition njengo banga so Raila alikuwa genuine konyo kama ide nga force tu ere mwanya bantu monto monene muna mwateba monto yo mngani kumwita na bo yo ndi ateba no muntu nye karo mngani tare kunyara kumanya na advisors bana kia force usine jam to kursipa ama ino mwako yo bere jam na yewe kwada na kini nge serikali da kursi jam mwako ne jam mo wete ama andamano joka yani kuruele bole tu yendama na mandamano game yero to kumugwa batu mwana business tengo boriga onya tarira ira gwesokia chinsa chindora go serikali batange serikali itara iri grasi asiki kwani rero kuganero oranya ko serikali ndubwatia bajumbe ikobono God forbid ama tukare ngo chakoerari taro chakamya mirere karibu iko dazi the minute yani gone ku mininga onde tayo toranyore oranyare ko libageria rira mwana bis abantu mbaroro bayikire kurumaiga mbaro inkirende watende ko sabro bwatani serikali yakonye ko opposition olige gasigete ngotiga serikali front yo mondo mungabono aende kiro ekiyeyu because onye komadere ne jangwa kuru supara kange wate to mukenyu mungayo kusemo aloche opportunity yo kuchikolimia azimio ya ekegara mumaitenga rero rasa nere force igobono azimie ngimero mbaro chegende ikero enyora garaira nero rumora ibeki amakeria sense bona azimie ngima onde wadi basi baba tena kigai go ngainire mbona acha kora kere timeline yo kama sakara ile it means onye garaita ko kama sakara igomo kende chiko represented nta tengo te mwana bis yango te bi gente kama oma ite je gete katika bere wakataka former president abe kero gekyo kare kera katika bere Uhuru Kenyatta atakete ko bori kero gekyo government ya tatenga toikire kobeko koboka asemo asiraira why aseki kwa roche okay onye government tegweti bobe omuraria ne government tegweti bobe o maite government boniga ya Kenya kwanza babo Kimani Chungwa na bantu bakaigo o regento Kimani Chungwa ukwana ine government yakoraki onye okokana government tegweti bobe wa Kimani Chungwa juzi ga bare ko yekwana ya Raila bare kunyeira ni bobe no bororo bakwira ni baka bamora amira ni Raila onya pai ngasi abona go defend serikali tutelana to koru na kinaote naki Raila kwenye teyo isko konyali isko yenze koligichikura to go chotara men plans to bwate because serikali yote nganye kone bwate seo koya tenga mna Raila da agurusi antu mau atabwate sako waira na compensation mwana busy ekera kwenye Raila tayo aba bwata nimba yo bazimio babere bagosoka komo che serikali kubwata no bokererwa araria aba kendeso bono na bomota que te toque asimia kende okay daki agwa kwa ni sana na bakendeso omuntu tubwete bweka omoremu ntugo torwanira no muntu korokola ila amolo dinga no ni no serikali na mama yetenga banda abandi batikalete na bakendeso bono mutagete igo kende ko kendesa igo opposition ita yo mutata yo kusukume serikali Raila go jigoja iga mama dengangia cha kokora no Raila tiga aboro because eso muntu ole like to go beat rice omuntu rutako bwa rice botambe se rutako be Raila actually basi ko omuntu mwana barato chande lakini Raila ngane rolos tax cha to chimanyete amanyire byapi na tone chikura no ndero and still Raila bakulose he has been losing na nta wanjira esa ulimona lite como ibera oibera naki ora ni okora ore side ene una bo maene before chikura una bo maene before chikura Raila atatena ki ora bu chikura no wanjira this way kaboligo agata na bangwanjira egri ko ingero wese gota okeriyo gecheza barore na bakora agata ngo buchikura bakora ki because era hata na bata machinery otane president kumbe bate betwa kono konywe konyali mumururi rutere munakaro mwango are gajuka aminyokete agete sawa iba kono konywe konyagi eno kubange gas kayo cha tango iberi chikura nkuboli oyondi boli chikura echetete no yendimo ngorke sira ira tete ponchari encha ngorke sira tata chete chiwadi chonse umagota ne ngore kuri chikura Raila na jite bonja araria ande gento kene tana go choncha gento kene na ko teba gento kene na ko teba tadi wepa gento kene na ko teba Raila no mundo itu
no nye mwana bizi okwana Raila no muntu ito Nyanzaga no mwana bizi amanyinga ye na ya Raila na bako bari amanyinga ye na ya Raila na abwato wa mateketoro ngendo na teteko tebangena aki Raila boniga that's why ngotanga kintu wena tebe namba gusina intu tutwaro muntu ayo motwanjete na intu tokosuguma mutwari otokwanira ona mwana bizi Raila no muntu ito Nyanza aza isinera tobwate omukwaniro itu ebikere ke sakuma eteke bwato muntu kere ke sakunge bwato muntu abo ogekwanira bono Raila kakutokwanira korwa Ruto ngukwana ari so bari use lift fale Ruto akwane sengima dasine president yesengima atarabe president na abeto mukwaniro koru no nye Raila ko chakobe president na bakukwanira nsengima bado Raila kwa president asakoru Nyanza Chiraera oikango ikaranzare keroko kerie no neroro people's president abadoko mwakeria chorete 2027 Raila no ari one nje imo kunya kunga Raila no ari mwanya kwatetemeka manya neroro na weru egento kene na tete ko tebangeri na ki boniga orocho yonde nero gesaku abaiko yo nabarbu orocho bajakire ko oyo nero manyiro jakire kunya ko beka kama debut akoba nero renga baiko yo mbatagete kubugato monto monga bamorete abo mukwaniriri bagaririria nero irani de sobo bono nuro jare sobo igenda natako tabyo kirika kero monto na bwatararia sobo lakini oyo nditango wori kobo mukwaniri bwase okobe emiaka 60 ayeto ikenga ke motana ki na temene ko dikere uru gotigire bono uru algo twale tameyo kangone na wala tena kinje ngokwana abaiko yon biafu lakini otena ki esina saviri usesina ikire kange muntu munga ndira yara neche muntu munga because Raila neri bagata nyora oko nyora ri bagari okugamba diria prime minister oyo ndamo migete tata diria kibaki ndamo migete tanyora ri bagari momo yari bagagambe no 5 years ai guri bagagambe no 5 years in fact for 5 years na bako necho muntu nere oranya na bano na yako koneja mwanabi kono mwanabizi ngakiora acho manyekane kuruga onye tutaketi kosukuma omuntu yo kuruga ora cha kunguse alafu kandi kosukuma abantu na kosukuma yali chume Jafet na njacha ngwa toko Demora bwatiraga bonda so sensemeria Facebook ndarora ebirengererio byababimenyi gose by'abakenya mbiri bye Dennis Mbeche atabanga AK Sarani Simba ya Bonchari Ruben Oyondi watching from Nyauno City mwana biashara ke Sikara ila Mose naye ka nogote ila mara Raila people's president ekrenda chenga ni bwari nyake agatapanga good work my boy agatanga kazi nzuri Machoka Gideon agatapanga Oyondi aino muntu mungaini akarondo chenga yobesho beshae agatapanga Ndizi TV News Digital akubolinga embura ngakiye goswana na siasa ngaitenga Oyondi boli no chikotohiraneria ngakiye embura goswana na siasa na mio nyinagate banga bazuko peke yako the two as actually now kabisa kabisa hata yoko support maswali kwa waliara makonga yuko sababu mpaka rute boli kolengana unako ireneria ekerondo chenga binibela tabanga mwana biashara ne bazu ya Bonchari enya loading team ombeta tidim ekerondo chenga ondari Cliff atangwaniri abasaya abo babere banteberi Bonchari ne monga ya engineer Joshua Maragi adanza kiria from Captain Kirumbi amana sana ekerondo che yule mmoja abatabanga pass my greetings to my dad Joseph Torori and my brothers Wilfred Torori and Dennis abatabanga wako pale maili mbili bila kusahau watoto wangu Stacy Boswell na Angel Gloria and my cousin Milton Moseti omugonjero uambie wakwe na siku njema ekerondo chenga Sam Machukia watabanga watching live from Jogo Green Valley Academy Sandia my uncle Yondi Ruben and my good friend Amana Bizi Victor Omondo kora chinse machirichia Nairobi West abatabanga anya komo chagoika omoelio
Wagendete kubwatia omurobiri goikasense milio teri yabuga bumondo na wachangia family abategete bya kabisa hadi tamati Walter yo bakora kinse mu kicha Embakasi Nairobi no bare ime iyo morobiri hendo singa awuri na manga gendete gosoga igasensa kya kerero chenga awatani kora sense milias mio nabo igokura sense milio biemba gendete kurwanira aba mwabo Kennedy Okonga bataba kisini ODM baba is the president. Oyo mbuyare. Oyo mondo muya. Doje campaign oyo No. When busy achorale gracias. Kama jingonga embura by the way embura yenga yabosona na siasa. Embura egosona ni ra samanga na siasa. Inkerina ki eserikali yamanyite embura ngokorereki. Gochire nene. Paka bakatutangasira ngembura ngotwerene. Pone gerba tutangasirite kababa barabumba bwata bamanyi bakumanya niki gekoreteki kegocha mutu paka badutangasira. Inki batare go tayarisira mapema embure yego tu enyore serikali ne korte nje bange po eketari egento kia basitokerete actually korati kama mwana busy kayo yo ndi toire ngora eketari egento kia embure ya jete go tu tari egento kia jete buna po ne egento kia kwane tu around 2-3 weeks kurmageka emburango tuerenyi bantu bali bamenya tange na nini basusuke baerende bakoreki inkie serikali ya korete asama tukayiganyirete yamanyite emburango tuere kwa igure bona asembure gochera na mangana sias doto kuburiria serikali kwigwete baba kuburi naki mba manyite emburengo korereki gotuere serikali ngaiye bange tega ikeri neta kete konganya abantu akero konganya abantu aba ngaye kubaira ekiagera goiketo kase naro yagokoraki ekubaira number 2 ogokoroke konya gokora ngora abantu abe bintu byabo byiriru byerire paka ngorore ngorigererio re bintu bakamacha goswa nyumba ira marange kininye bitanda watu wamesumbuka serikali ngento kiabe yabegete kando asembure gocha gotu kokonya obugima bumanai Mwana bisto irane lingia serikali eno yero berti assembly yiga. Actually, serikali yeto ya temir nombo. Ngai yako leo so far. Ya kore ya chagero compensate bantago ya chage chi na de chidam cha chage ko check so that nande match ta overflow na ndanya ora mantanga. Advisory notes after la iro maid abuna after la ira kwani no ya chete chusi na ria kwane tamangana yidam na libona babaja geto gotabobokanga ki tatu ile liga mwana base wate bilinga serikali ngo compensate rabana ekeruro singa umuntu siriti nibo ya yonsi ebintu birire serikali yene gatinga ko moire 10,000 yechigane nyumba kwa gachira umwana akwirire school enyumba ko kombo osine ndagira ko akora osine chianga akora bike actually households are affected sanity nyingi of which no one 100,000 serikali will afford no 10,000 no kwegasa because igente ki giachite kigetari mnekera ngo kiamanyirike goika umaete obora na bunkora problem yesinge na ki no anye wenda man machines ya bwate station yo gende yo pima lele ko tebeke mambia tebeke so nakina wachino ane president na ki gente tangani para ali machines chin ya chekerero onye wenda man ya sete tu machines etio chi station echo ibinde bikoro yondi bikorora weka wata ngaya igambiere ngoro chino yote ne dawa tanga linde mbura ndo tale ndeteyo bona kachanganya serikali mate serikali ku rely information ya bantu now that is problem ya baile na toja ko blames na toja ko raki ne baya ko barero president still kangana ukya ko monyo ira ne diswali kwa boli kuno moraliga ebintu byabanyene ya amacha abisariri akororire kigari nini ebitanda nini kiribwe kikomi omuntu oyo nabwate no abana batatu bale school bagosoma bali go secondary schools 10,000 ningi riswali ryo rorabo lintare goko ire ningi jira konye compensation na ujumi ya Kenya saige mwambwata ne compensation ambatei osiria serikali osiri baka none yange nene yange nke serikali tego nyawoka na byonse kirie ko nyara koleta
na ekibaya tu nicho ko bangani kurwa sabu kwanza serikali makuba bangabia kumete oyondi to odwa za serikali ngabone chibasi cya ilo tuna mache ngabone serikali gori chibasi ekyo egore chinyombe cya abantu chikotabuka no mate serikali tebwati besa aya no mate serikali Australia ama deni ndi handshake brothers bakora nara yagenda kuba service ngwarana ne Europe kono nyito takora injira ketu takora iga ukare bintu bya ko bya dola ira nenze oyo ndio bosi squeezing 140 paka na 120 ngono ntundo bwate bakwa ngumwana business n'ebintu byokwera nanse sayi tutete ko deal ne situation yiga yabona bono iga abantu banganyiriwo 10,000 echiga chiskuru kwegwete chate tungwera na chiremande ntoma itinga abantu abayigoro chinyomba cyabo cyakororeto sayi chiskuru chikoira na nebitabu bakugorera abana echi uniform bakugora nendagera bakugora na endege nto yakabere 10,000 echiga baba ete batumika umutinyo yo mukere umutinyi bako 10,000 wosenga ke a task force nerero ekole obumanyi ekole information data ku background echi cyarwetu n'ecyo kurusi muntu gali asare aga nanyo nyombe yelwe yamu serikali ne bata data yao emakorna ki aba bwata on school etokwe chifi chabo because bali bara affected the government ne bwate data yao so serikali nawe kwa mwete na kina beta kwa school fees yoyo ta dobe compensated lakini ate mwana tigasoma na mitinyebere osomo etamu sitamu bere ka serikali kuna kubanga kine igakonya so 10,000 monyiringa wane yako etu wakane school fees gole chianga kale no eyarwete ekorusiga weso muchandole kurwa gwe serikali nagendrete bono ntete go client tinu kanza ali manki babanga takino they are planning and take ya okonya banda baito serikali na benge moibo tera atakaro mwana we chale ya atimeti mwana busy go sokwarorire anona sichinga zeti wosina na semitandao atimeti go sina oyondi timeti sina beka utoroki nyombe igelibwe yemo ekyagera sai kwarorire na kyombe gya kiare kyo gusangerie bango yachire koira na sechi landlords apa kenyamba kene tokona chwe chibesa chiri chebango nande bayira nira sechi nsemo chechi landlords eli ndi babe ba comment rent eli ndi bakane bango no hotel 1000 zimetinge nyumba na 1000 that's part of it na ndi yango te nyumba chiro baka 1000 aria na kiki uko Islam sidi chiamu kulunja betangwaro chibra chabete chikotago cha tago sio manje baka 1000 2000 aria usiga igatote bingo chikotoka paka sumne kachiro ko se simele yango ngaine riore kaita ai tata bono kwani kwara muntu kali nyumba maka nani ebwata bakestima ibwata bakamache estimoko yakanya kana amaje ne kesimo kunguza elando de yo entonces era ese studio esto tenga ya buen testimony mocha again na tete mwana bis ya konga ine ria soko tete government bono igando bwa nyomba yeri bwa in fact no nene ya 2000 nchiro yo asijira atoke mune no eri bubiri ejo asera atoke na buri sabu sako tabinko lakini no nyakonyore ya 2000 ne bariana ne bakon pona kingu metinga ki ya 1000 ngaye ko ne no manye Nairobi pono egento natete ko tebangeri ga mwana bis ogwene twanjira ne tiga ko tete serikali baka soro chino na enga igaro abantu baitu mabwate mechando you have to accept ngaki abantu baitu mabwate mechando ne serikali ye traba tiyari kabisa kokonya abantu aba egento ko tebere traba tiyari kokonya abantu aba ninki abantu ba chandikire in fact umuntu ibintu bya biko genda pako iguno ere ne ruterani asa ma cha ni era correct amoira kiagero orore mecha in fact serikali bona wana iga toraye kuna 10,000 sai ikiri naye kuchiri busana nayo yakwisa chikole litukori kimale abo chikokora onye komba lenyo Teroi. Egento kubori. Yange yobegete neri buna 500 gachiake. No man, monoreiga yachange chobegete echire abachiko era 3,000. Echimutumba 200. Teroi gwe. Bono mo abantaba na kyumuraria bori borongega. Abantaba bono chibese chiri bukobi. Yanga kura kubika abana akurira. You cannot give what you don't have. Oyoni tiangote. Na yo mate serikali botambe ekolera ekota kenenge ya toge. Madenjango piginde ko webesa etaiyo. Tebua. The minimum abantu eta mani bibachani kina. Ebimwa kwana mani school watakuwa affected. Emwa kwana chiomba cheiriru chiomba cheiriru ntugo anyway achire. But do we force to nyole serikali kwa 1 million echitaiyo?
You see, you can't give what you don't have for yondi. Iko bana ekere serikali tabwati pesa Kirikyanyara. Na kiki bakuru achichinga chikotoka. Yara tonga ya tikiri tai coronation abona ki mbale kuno chichinga minimum. Bone na gote baruete ne yokubaine bol banyora segetega then serikali enda kubanga. Na ndemo chemo motorange bone serikali kubanga byo kuba ichinyingo yondi ochoche bana. Mwanabizi Mandrara wataka mwanabizi respect the name Raila. Raila is Kenya and Kenya is Raila. UDA is killing Kenyans. True. How? In fact, kama serikali nere achali mwananchi. Inchenga kia Handshake Brothers. Inchengo kolanda osi. Tina atero mwezi ngari kolema. Na oto soka 220. Sai no na free na bogo accept na kebo simboli 220. Ama ite mwanabizi. Na iko rangina ki serikali kola lete ndo vile basic kwanza. Abune kero Raila arakulete kachakolira na Ruta atabetega taja kulete I want to support you Raila. Ruta atabetega nikiingia kwa ofisi nika make sure unge imefanya nini imeshuka. Wako singine je president ya president. Ege mwanabizi ukweba. Mate Ruto osabiri government no mwako 15 bonare. Obaire David president for 10 years. Kofinyire. No, What are Raila na finyi? No to go finyu. Obaire David president for 10 years. Bono yiga na acho to president. Yes. So ento take to base go blame nga ngento kere kiabete magega Ruta ta kodeti. Atayo because abantu ba side mira. Abantu ba gari yondi wekoli side mira. Tonyoro mundo ocho kulwa baba kwake. Kokatona kuli tuwe kombe na kuchibosio. Toko kwenda rundu ta side mira. Kwa side mira no epipi oro sino itasa wasigari yero. Kwa katoli reflect chuma. Na kiagara na hotena ki don to basa ko kuana mangana amageka ngago senga uchumi ka serikali karo uchumi yeko serikali bato debut no ya korte no oyo kono re sai president no wale ga serikali so mondo tayora ba mu aso uchumi ko serikali nabo abanyene ba korte kerego serikali kerego serikali nere no korte no wale okay aitenga ibro bitu byatinyole kiki matwira nenga asoro gongoro wagusi aha tuchakire nayo yondi county ya Kisii inse ko governor Simba Arati kerekendo bokole dibuwa yana kibole UDA naro ya murwanire abakole ase county ya Kisii by the way governor Simba Arati no monto tu achorete na no monto tu genete oletiare ko konyo mugusi problem ya beira se governor ne ringa buna so eteiga bune governor serikali ya mosonite immediately serikali ka correct ekamoja gurmayo in fact ya amorondire mpaka as we speak serikali ke mokasit so mbono natetego kobori natetego kobori oraimo kyo bokombe mogondo wachire kore mamogondo anyoro muntu nare maega kagende kochwa tadi yokuna otete kuna mo wakenzo konyo eke boko go wa korbaga kakino obo more minode to wa kentinde koreki eruoro egendo nago tengiringa ki igabana nare tiare kokore gas Kiate gokolera. kokorero omogusi emeremo lakini problem ni serikali pono ni gemo gas te kormaega ke komorwani tembote komo amorembe igemo hapa na pale so nakingo tenga ki ase kapa na erase amatukaya abere obisi tarabera na morembe no so atingire kabisa so nakingo tenga ki tigaba mweri baka keraba mweri baka akore gas kera akore gas eko ika 26 gabu bamanya ujakoburia ki ninge gaba na Kotia gushwa kote. No chenche leo tanga nago sini ko defend serikali nene. Lekina gena na wetera. Tianko bole. Serikali ene serikali kivya ke serikali ene. No ile budget yao. O kolere gas. Pono te tenko boliga. Oma begavana ale mo opposition wetani Simba. Yani ale less opposition. Nte tenko boliga. No isakole oma be. Kisa baso tena Simba once bali fresh. Nka yugo file gas yakole. Nki yote banga bone serikali ne kumurwani. Nki te kurwani wan oyo naje ko. Oyo goma be. Gladys Wanga. Nki te kumurwani li erwani Simba. ndikwaroje Ligere zinya kitali cha gachiro. Induse itoga iga. Ntete ngote biga. Obo chafu la tukadeni nguru usiale. Etakera zona chisiwe cha tegete. Ndete nkoboliga. Nki eke mokere tangible. Wanga na baka ndoli gere nya kitali arose. Tote ndo kere tangible eke mokere bono neli chara likora. Tote bono kobeke uchireso na mabuli.
in fact yani utekwa gache chiro o abanda maguli yani short term yani atabat plan roi chiro unasunika ntona na biashara tuli abakole biashara sune ka ite storeti muntu ko tamaguli yani ko ruli buli wako gache chiro twangi ngende ke musimba ko tana kya maene gaiga na bote credit other than kurwani ya tanga kulgero chimala erega kana kurwani ongwai ekari kuri area yondi mwana business hapo na bukare ngam serikali egotumike ni bere bwate erinde kokonya ba kono simba kwira nchime ngaiya magosare ekero simba tumikire ni bere bwate koena na mabuli kokonya bonchire magosare egento nate tukoiraniria magoso taiyo asa maburi kurwegwo ekiagera no ta campaign maburi ngokonya na bone mburi gutuga abangina bararia bagokore biashara mbagwene tabakore kinano na babo soro tikabarosia yabo bari kamarie to soro bakonya abandi kiagere mburango korere ngotuere gose bonoga ngento nate tukotangiri naki gavana na oeteira mangana mange kurwa soete bune gavana oise kurigereria serikali ya morwa ni kwaro chenga kiende aba jeshu bakwenda bakobisi aye gari bakotaka kumotanga bataka kumotanga tabasego sobisi aye so gavana oeteira mangana mange igento nariko tangiringa ki tige serikali gavana ribaga krea moire ribaga emobosibore achifwe birengere biaye ekera asiru wa chifu ali mutu tomanya gocha kumuburi lakini ndo to kumigo muntu omomigete nande gotageta akore mere ngakibona okoro utamwetiriba kale akore mere simba akwelete imagine ni fights kwana koro muntu e gavana tuwata wajumbe 9 yani kata emata wajumba bwata ko na bwa simbari munona bodi bani bakora gascom kwe bodi muntu yere ewimere kwe bwate shida esenete bwate shida yani akero muntu rutino mube mwate ko lichikura muramu simba bwate chi fights taiyo mukache ko lichikura muramu nkiwe ikira bono sai senator okargas naye deputy otero okargas naye women rep otero okargas naye chimisa che county chikorera kiro muntu akorera CMC chikorera igotoro china nana bato muchana so simba tigati gesegi lakini kwanjira mungwana ko Kevin Arwasi era atebaiga obomo obwanchani no murembe ngirorere obomo obwanchani no murembe tigatora around peace kwanza tiango tekisi county nero ni bata machafuko zaidi weta no county chini chiro opposition bigere simba no so yani keche tare no mutinyo tara igu batware issues tugatebaiga onye muntu kabate function ya sekete tigakogenda neba kore gavana twavoidia magana onye no so rokora simba nabanga keko chioro gaji because twale bare tedi bere tayo so simba tigati chisegi akorera mwana inchi gasi nagote omabeyo kogenda gwa fina ki kai mabe kwani yaka uchi basinga tuwetani no chinga in fact kisi yako college basinga tuwetani mabe lakini isiko rega si abonero na kuboliriga ndebi ende kama other than kuira nchi basi contract kuira ni exchequer basi ndio chobene ange 3 billion can circulate oyondi 3 billion chibe kubo totachiegwa abantu bakanwa meshara na wana bakora batarakanu bakanu you feel nona tulikiri gasi nyenko nchi anga muntu acha gari shati 10 agende lakini bono meshara tupedi wakana bantu kereanza no gutishia abakoria gasi akaro tayati gisegi toro genda kama akori echengo no yo mabe akaro gukwana igo no nyorete ngamwe kabanyene muna serikali momo mikete ngakia kumigwa bono rarame president agota okwabori une esisi nkyo kubekera emekutana nyumba bwogo ngana office no koranga chimista bwo office ya serikali nero etumete chibesa ekagacho nkisi bago emekutana bwoe Frida kuna bwana si mzee I know Marai Frida I know Marai no takete ko kwana na inche so no takete ko kwana na into waturange to chebo to kwana naye is there a problem pon kina kibona como blame pose no Marai okurange inchu sisi achira kwa niki kama kara kwa nyumba ali mekutana yonse na kisi sisi kuchunguza na kingo bwana ki abu shida nero abu shida teyo egendo natete serikali protest ni mitasari utagwa sika yonga njari akubare stadi mwesari bana mutire legation because of him egendo nataka tengerina ki kaega pana ribaka ndiri ya na bis kaega pana ribaka erere acha sabe kura etara era muheribaga kama muheribaga akore madaribaga Ruta madaribaga e president manyatiribaga aha abangana siasa yoro gorwa gusina abangana bata abangana mangira ndendo chenga biro bita byatonyoje akwana rangu mwana bizi goro ya Friends Arena imyabonchari asante soko twana ndi bageli
tobwate kiombe kia basaya actually twage form elio momuro elio ito asira koro Duke may he continue rest in peace elio asira bali tuenga basaya twabwata ndamu twatokatana ki in kitora kore mwade bonjali twabwate siesta nyingi sana kero montano montoye yani paka na muda ojo tali kwera kina bwato montoye tokebuli aya na barai bonjali twata barai tali basaya so tokebuli inkitura kore kigo to unite na banchani saba sai bono na hotora to extend beyond bonchani inki katora kore ge sinimi kitu unite bono to akora matanga to ati kansa sita tuna kunyo ne soda bando atenga soda ndo kunyo to lencha to kore mboli to kore mboli to kachanga le tari mwana seso kore to kateba kurero muna basaya smanja zo support munga ya to musamo so ndo kwata chi agenda bile seto after ko unite abasa baiga bono chaka ko kolinja to ko empower because we realized tuise ko chama basamia no ne connection te ko ba abana no mato muntu kete oya kamanya oya nyore gas oya nyore oyo to empower ega anyone ne kele auto no chando ba mwikano so basically itali ya siasa to ta mna basaya ko gwatene however maite mboli enyama na wega ro ngento kero maito chaki gento one ke yudia chake te basaya bantu batatu ekagero munso ga chando bantu bakoreki oh no ochakia bantu ni 300 basaya bonse ba 500 tangale tu karanse ni mutaka mkutano ndoko iwana kuna wale wako na hiyo brain child na ro lenga tiendo na alia bantu like minds kwanza ndo mbatano tu chake ono ketu achake tiga abasanga ni tumbaro ba engororo bakaigwa muno yoni na batete akatosiome na tokoli emboli akagenda Wale tingi cho timo kutano. Toche ti, gue te toro. Na ba tele misubie mboli na gue na ba tele biashara biane. Ni sawa. But na enga we. Oyo was vera we mukutana naro. Tingu me usine registration ya burete. Ngo kwa ni randa abo. Ai kwa na mangana. Kwa na mangana. Abo kire. Nga ba cha ke ko se copy paste. Nga ba ro se group ende. Nga wone account to kwa boliga. Ntutu a open registration. Kero ko cha kige ndoko mundu na cha kire. Ba ta bana ndbaro. Wana kora se to gari lisawa okole to meno ni mambi ko nyando bero wale dro meno ono kwa sinyu abo ba believe me abale ta ngo kwa wale mbali ko tiara because mbali kireti chi sites jones ona abacha kina waro yabo but we encourage onye ne mboli alite mechana abo tiga barali bali nabo banyo musoli ege tira namo mna wasa to ko bakaribisha to because the agenda to what they say nena mono inche secretary group eyo by the way open whoever willing to join awako ngakire simi wasakire treasurer ose chairman oyondi manyi ngonga kyokale go sabotage Frida njeninde group ya nande group emanyeka ine koro kubonjari ri friends group koro kubonjari ri friends group ege tukieko gerango teba igonek ama tanga our brother Duke we were there kila lituko odwenge tulikuwa tunafanya mjango tulikuwa watu wengi huko lakini abantu barege ba ote ogo chakoliko itamo etwaringa abantu more than 200 abo vijana vya bonjari lakini what was funny Nick I'm sorry to quote lakini go igangwane njoma ni nganje kwa no mine after amatanga ayo bakaenda bakarosi group karwarosi WhatsApp group baka chorana bakapikani baka adani ase group eyo bakatebono youth tutagete gocha amo group iye kagenderera koru omo twaene ti omo muroyo pinto Duke kagenderera solong ekeramo tukatikari tabere buna engineering cheto komanye group eye bomerane na dio mosane ona ngakete simio koru master fin okontebe I want to talk with somebody akwadi ase group geterega nkamuburi group endi ya chagete akandi group ye ya chagete around 1 month buna twa netio momuroriga ditukori kubwati abantu bararure kibesa nini cyoshere nini nkaburi kuruwan ma yakaisa kwera onte bisai ibono igo group yu ya parta ya tomanyite nkabade sikobaya lakini akabitire riori paka kamenta ariamenta ika nando moyo kamuanga immediately around 2 to 5 minutes anda kandus remove kan nimbwari pake screenshot oya pinge na bonko mor muna mendire na go remove njera kirire na so ekero yaba igo tukatebe group ye ne group ebwate obwanchiriri osopagus
tukatebe group ya kuba ya twatro kwanjireri youths ibare bonjari nandi bategete ko cyama naba tukateba abantu bono tutagete kwanjireri tubono tutagete paka ba mwana biashara kero muntu tutagete abantu bo bonsi tukateba bono group tutokorosi etabwati kwanjireri etari ko bagwa muntu tokorangira bono vijana bio bionsi vaso ese group vache tukae toshea mangana itabo njala as youth togendere ne group yimo moto ngendo kenana tete kote mwana biz group y'abantu banyitagete birengere bi group yako bamo nindu abo bono no ai bona group ine ya ito na nje ngonye kwana na kote tokagerosi tokagekwana bona lintoke kwana muna babake guga bakage ko immediately nako kechaka sisi Ganjire rogeto byatanyorire sabe ujumbe berese togaiga ekarmo kagenda kwerobe ya kurenga na ino yo mwaile gocha somo nchi muliyele ndete mwana bizi yako choto ale list endambe ganjire mwali mwenda tsata banga ensa kyambiego cha for manchari. To grow, we need such kind of groups as man as possible with health competition. Bora iskwe ya kukulia wanasiasa. Now miumo nginagote banga bunchari real friend society is the deal. We are inviting all that one. Yes. Then simechanga banga akareba sekaganga mwana biashara ke abasai balenga mwanche tamo na 20 tulikuwa kwa matanga stop line ga akio yandi tebeke maene ego that's how is it stop line kwa denge man nayo streaming live from Kenyoro walimu astai yotogochia until further notice all day Koimara. I'm happy to see mwana biashara back to studio. Atanga mimi nilipigia honorable Simba Arati lakini gaki development iko 3 out of 10. Maya kama utija sakata wanga live from Kenya country team UDA 100%. Ekerondo chenga weekly mamo achaga tebanga mwana biashara umeenda ukasoma notes umekuja na hasira gosama vera kwa menda just mosotiaga tebanga anagenda kubwatia omoro bilikora sense media Copenhagen media evangelist Mangesicho watching live from Nyantrago. Kerondo chenga Moses anda baga tebanga igomwate ba treasurer wa Friends Arena Osamu Usirwe. Kennedy wakonga wadanga governor bemfanya kazi ECD teacher nurses wameachiliwa bursary and roads. Jackie Nyaboka watebanga bazu ya Bonchari Mbiogo kwana. Kerondo chenga Dennis Mogeni watching from Doha, Qatar. Wadanga ambia mwana biashara Ruto's government has really failed us through to be told that Kennedy wakonga wadanga saying ODM Viava Kenya bagende tego kwanira ase omorobiriga wensa kya Ian Simba yena watanga mwana biashara Mbiogo gaida tianda la sensemeri SMS the problem in Kisii County is Osoro and Ongwae, which is not the case in Homa Bay. Morning to Uganya Ncheno Ligo Ikarigoma Epara Mwamurikira yabe kwa aba murakolima byemana sana soko rwa ibirengerelikiabo kerondo chensemeri ya Mary Nyabara from Kenyambi abatebanga tebyo yondi amagosona ribo baronga kolete no gochane liyo libisimpe namagendo tagete tagiri kwaneri oyondi endi leyo okwaneri kegima na ndende chinga ibiro bite bya tonyo bire kegima ngaitanga next time toto chake umurobiri ga 6:30 nali chinza chibo na ndego cha wikaransa katika iga nali motaka ni chibo by the way umatapata bade serikali okurwana kwabo kurense busa nombona ari kwa bwanga nda kwa no maene mune gavana serikali ekiagera na barandwani serikali serikali ime takene ngeyo kerabe na ninje ndabekerwa makosa okay kisam following Kerondo chenga Onyambu Buge Friends Arena is a big movement ibine birenga bya bakenya bagenda takorwa tuchakire naye oyo nditimete list yawe yasanire atatebinga producer nengo mitere ngana yawe yo mwelio ndo urpamiga itangani mbia mwana soko tuarika ni aiga nimeshukuru sana varia ponsi ba bantegerete be grupo eliane ya Bonjari Friends
tari yani lakini yaito twensi lakini onde bune member bonsi ya tigante benga na baira maiga na nimeshukuru sana asogo cha igalero egento na te benga toise kogendera iga na boto kumurikira gusiya ito na Kenya singe ya mangana siasa na magenderare asegusi iko nimeshukuru sana egento na te benga ringa ndaite gukwa ndakwani abantu babere iga nari nkuru amba base kongita babere batatu iga nkuru amba base kongita kiagerando chinga na bange babere bakombwa sana tiganja kero murugione timba se kurwa iga na nda chake kuboringa na kiga omurugione akuru kwaska gesare oyondi kegere idine pego te baigo ino monto ngakanire te bono royo no official nimbo ata bana batatu omwana no monena akuru Samuel yeto oyonda akuru ku Emmanuel oyondi oyonda akuru ku Brandon bonsi na baira maiga tato mioto misera na mama Agnes na baira maiga nkwani abasani babiri batatu mukisi original Naomi Nyayomi na ukwani ndiye Simba ya Bonchari ngo batenge group ya ito tonye kwangi na ande arikania abantu bonse baja se group ya ito ya Bonchari di friends nyati na mukwani ri muswati ino muswati omuya na ende ngonya gote bari ngana tagete kirego kyobo wimenere wikamo kwani mwa maiga igo nyati chimogire na ukwani ndi sama chuki krifondari na korora no ora mona intumbia mono Dominic Matagi osomo zinga na rito kumoroka anje temono na Jack Nyaboke iya ni Simba no musani no mongwa na Vincent Oyaro na Onyambu Buoge na Jimmy Kombo abuna basani bane ngote banga ya ne ribagachi sajiagenda ne ribagari gokea na ndangi na ndikane ngakoreke orine bato base kongito sore mo base kongite kiagero maito no chinga kichiko jijakea Alfred Osore go daktari na ukwani biama na check yangeli wageli bakambia kono eso gotwae space iga ukwani andane ne mono twa check to enlighten ourselves our side to ante kulmo kango igoka para rosi group ende egwate atende ngira kitari yo pingende abauti abali mutwe to wate na wasai ono jemna korkumana biashara kirechi platform chonzi nde CEO ya jenga business mtani tokara marketing waje sevia sarabia twalile unaona bangi ngete bie waka golden eden mkutano tumna komeka alafu tawate la yoseko na ro komeka chiange chiga mna ngeba ite biega oyo ni chige 13 ni basinga sana na watu toka boy alafu on tancha kile familia ne daktari Evelyn Ndombati abana Elia na Erka na wana bakwani kaitemba wachati on tiangera basani Naomi Nancy sore daktari Fabi Shumase Shailok tokumorge Shailok tuwate Vinnie Carter tuwate Dynasty family tuwate Poet tuwate Moralia Guevara Benmo Sianyo Clinton tuwate Nyanchero Soro Nyakea mwalimu yani Simba Devi Obulu alafu asnaro au chabara torosi no indali rabia kopilika sito ere nyamo Kenya gari na sala yoni buwate pati no alimo to tande to kolesho e kurworo kabisa nande asala sana inkaseto gardens ere nyamo Kenya sari alafu lende ande tayo timba mana mangi yento na watigere obomo obwanjani no molene arwaso chama tebia chasi studio gaiga ato ene sira mangana ya sogo gari biyabona sana so wikira na studio na bibambi biyabona sana mwanche muri ya kwa bire boko bwatia omboro bire yiga ko twaga chagete ko ikaboneka twikira mwailo na basemere kwa na kwa oyero bia imege taseni kya ndizi TV mwanche muri ya nganchere mkorero omboro bire yiga asebit ko yari rapundere ne Victoria ankyo astrade to gusanga asobwa mu mega chikamera soko ni na ebicha na bagiri bire bikira sore asenjira ya bene ne renyama Abigail saba to kubata ne job ma anje yo kali bagari bela soko ne kyanga ngoga makule na bagindi baito sigi kulere na mwanchi muri ya tumera ni Victoria ankyo twara obulire ya porobia.
TV. Obwansu bw'omugusi.